Erposi la sibidare yibero la ya sibidare hunwelere zale tia janvier pipi rare 2022 yumde dender pam taba won saklor pore et nan singa ni ta posko on a kon fanyi se lafi la ganar tianga bane en ningir zarsa baraka en ningir bayira baraka en ganar afrique woni hin lete bane en ganar sahel la bane en ganar afrique bane en dunia fa bane tet kosra ya bene ne lor pore yis la fi wa hampame et hum bode wona takun kondor hum zete wona zar ne do wona kiti yum pala utono ayi pongo wa ya bodo be nenge ayi wa bangr posro ya wa karimbi se nenge nel fa wa ko guninga be wona songa ne et nandira sonrenta runa yibura yesa wat hen singa mande de minute kwabra te bangi la von émission apora Savane FM ni Savane TV antenne nama zutu et mimiti zemse raham piga la a nasan lore et lera CDP tambiga yi député Yaya Jungrana a yo pesen lore et dera CDP parti à tol so ba di combo euro ya mon garçon be parti wa pora runa et nandira CDP tambiga yesa ne bana so ka menga nge ya anna mi kam ti CDP sous le yiba ham pas zema tava pora comme bibi sin leben bebe ne to sibra bam tole den bam pa bene bamma pa weno bene bamba me yeb suka Abdou Karim Baranya to bonta lota bebe ne oblema pasana ni tom do raye ya Savane FM ti ya Savane TV e kela da ko ese e yibin get toblame Abdou Karim Baranya lota ni yibero ive ki ma ni yupale a wona ko i baraka i hon warga malo ma pousse yamba wona ton fa venri ammi den kwerbe me ti tun le ke entuni wa yumpala autono ok nan pousse la baraka la gilabo la pousse Savane Media tum ba fa neba otor saba ya lagi zida Boubacar Sinaba la pou ni ni benje top Savane Media wa la kila ba la pou Burkina Faso fa ni mbuida la ntuni yumpala ndaton pousa famille am dogade be gilli man pietsa ni bi yamam tum tasi politicien tasi la antida ya mam para ni mam kama lam ndaton pousse bala yemti 2021 ayi yum ni kenken ni Burkina Faso gilla ayi yum ne en yo tiabo en yi non budu on content tinga parce que yemti ti so source en waton wede tinga ya sita yuma zara wuso la yum kanga wa en tout cas en ni banra point asara pa ina nani yami bale kenga benro ya woto ne wata mais donc la yemi ti wanti namanti yida mikemti neba ndik alcool tuntun kula tole yetamna gunga Burkina Faso tengonga animbuida la arzaka donc mimti tonne nimbuida ambe non pour me bambali nimbuida jiba bam non yi tonno donc nan kusa wende tiri keri yum pala potwa be wonam dikum nu wan tiere ti ya yolo so be junwo vi hana hafa be wonam sik yolo kan ko Burkina Faso la code pang ne rodo la toro ti ton di ni wensa zara tenga la pa had la fiwa la pa had zima taba ti tenga ton gan bane aw amin pour savoir kosko lota mun gamti ya CDP tabiga to sibariam nananda kuga yobe la ilemi ya sulpal na yela wotone tabiga tor sob menga ti ya nyambinu la yam fa ya to damba e ya sulning humona kena novembre kula en pisila yo po hen lore ti wisi payinana ti sekyam na ti yalse sharibu korop tora deni ya mouvement du 27 novembre mais tor soba yembre deni ton bon yamti wawa etika yen soba mais on ko siti wa yel kabe napu we nye soba pon ya yam kinga sali bu korop tore boto ya handa serne yambe bale yam mona kena i papam sore ter sama me démocratie pour un tieng hintar to dam za pour un net ha sa moto buda serne kinga sali bu korop tore yam sakam to bra serne bu yamba bon la yira wi yam me yedde bum am datan de ngvina ben to yo le kenge ya wanyam gomni mouvement du 27 novembre ya city ya sul de matabo
na ta bon forum mouvement du 27 novembre soulbam ya bo ya mouvement souvent le Burkina Faso mouvement populaire souvent le Burkina Faso ni mouvement de la libération la mawa tunu noa ka tunu noa la to dambali bala mouvement fantara wa association tawa pignu pisobe to bi kan lam ta ki le panga la mam gom du noa ti nam tika mouvement yuri ni bala tunu noa obon nyotonu marsa pour be nyotonu noa ti para en libération yisa ya bam yuri ni le mam gonda voilà maintenant nan libe wan question yam sur tele siaram top tiengene tonna nyam saka ay ka siaradi ka siaradi ayo ka ya hatumo nyam ba motorisation dan yam ba tumam gome ina ngoma me ya hatumam gome ma me ton ka saka ya kele soma Burkina Faso ya tinga ya républicain ya tinga nta tondo te ton tonda pour wilgeme ti Burkina be buuda fa ha wo mikam te tinga zap ka soma atara soro yi kwera atara soro yi gumo niba on ko kwese wuliti ka somaye ya tanku kangme la ton hon tiki yi na nibi ni be na yi parce que wele me beter somo wele ton na nibi ni be yi bin chena ton to organise conférence de presse lamba ngeti ni be youtube chene la conférence de presse lo wana bala mo hayna mti kira ne la to ne yama ket tirin gendarme de menchi ina tawa ton kinga yaro le 23 novembre na te son tu yara woni ngi mam tabe ni tame yibe c'est bon bala fanya yaran tumuden ni nwa ku mingla wan wani be ni comment on appelle ça cercueil ti cercueil wa menga wuki woni ngi tu minga ni mingi de yita mam ni tame yibe la bangati ya depuis gongo yara la ton kelinya ta sur place nyeti yela ndabli sini miwa yam la miti MPP wa na susam sa loura nugu susam sa loura nugu ti pour mbala voilà ya tenen nam ti man bum ti wona liere nam la miti MPP wa na ma ban ni kire han ka to be ya na bwanga na bwang ti mwe han ka lu wala rasari aka chenye président rock ya masa wona liere ya ma yibe ngudu gi o mier da men man yam panye sida donc to don kilinya tab yarwa kilen tal tab kin hotel amisho ka ton kamane le yoton kamanda sur place bo yam la ton no ngomno tene ba kibe kit ba mi tonna hana konta kibe kit ba ka towe to ton kelen bol kibe kit ba to bo to ton ma conférence de presse yele liti déjà am ni mar hazin le 16 ans mam da nda voyage ni italon nan chen Maroc ni Algérie donc le 16 am mam be Algérie nda ka be Burkina yi ya même ti le 16 ni mi tiri yi chen ton chen mo na bon zakwa donc ya Burkina Faso ni mbuida ni bi ya jetba ni bi ya chirba pokwapa la ni bi ya chirba chirsa la ni bi no Burkina Faso la ba ti Burkina Faso yi toni pour ambewa ya bamda man bol marsa ti tonda jin yar wati la nama tono ti tawa to ni ti atile ti na marsa la boni ba tubi chene maintenant ton yi barara ni ba fa ya kaseto abiye video ra me ton yi marsa mi gam to tono wana ta plague la nation ma menga yi pipi nti poza ngalam damba am gom na gendarme yembe yem petit frère bala ayi ma petit frère quartier poa ni menga bala de ni kasara ma pa me yi menga nyaka kasara mbolam ti a grand frère lota mam si tampo yam tor sabala ana ta wuli mam ti poza mel a tunu yi na kina e to la tunu datam ti de e complete tunu kina tunu yiwa a tunu yi bin na kina wuli tengana mba tobo nimbuira labwo ba menga handik anga ameninya son yam ne tum tiero lab son yamba ne son rubuto tore ti to yi ni bana poa ti bayam tunta ha biyam tunta ha mi ti pa tiero zu bimi gam to bri kiwo no abale ni logol pore tonda ton bon président lor to démissionner la bana bala yubo yo pore ton zini jili yela ngesa ton handi ne président rokwe ton na nyeto no karate donc ton da ton buhala me ta sigle bana ma ti sana na ba yeto ti ha auto problème kabela bam da ton bon tondo yela ma lo da la bumum bebe ne yam hinyo so zini ngi na pa to tondo ya ti to ti kenarata woro me la mana kwe yiti yam batar sore ntwen kene woro me la ana sibra raba ya ana saba arma be wende la ana ya ni muida ya pa soba aka arma be wende ya laji ka Burkina bela ya Burkina ton yo to na to ni ba ton ya intellectuel ma ya la ton wota ton ya kom ka hamse
donc kon kama ha nan gomne ta gomna gonda tin la wata me la mam gomne ya to me ya oui ye les gendarmes da manipuli rama laji ya to gomne ba mum nam tin ne benda tin kena la kena pa am sore Burkina Faso papa am sebre 20 kene la bam da tam ti gendarme da manipuli rama o modo ti kenda kene mara men kila mam tiam na sibra rare ndo bam rikira am pisila yo ko yam wuma yenda la yam kenga tor mbabe no kila mam soma Burkina Faso ya aka mairie centrale Burkina Faso a superficie de 274 km². 274 000 km². Ani yalma fa Burkina Faso ya aviva fa ka kinga tibe mairie centrale maire arma be woni ya nidni mbuida vote ya maire ka konko la pare ya ton la ton la mam pa go mam pa mi ton la mam da te explique yam ton rapport ya ni de tie te 15e sambe 4e si ya justice ayo mwata me maire ka ya woto maire ka tie te 15e ye nyama na shebel na sa da ma moti déclaration nti ko mairie wan wuliga ya ton da te kinam ya la ton na tu poya yi man ya yi nogre ya yi kombiro wodo mera ti yelam ti yam ha na tu po yi man yi kombiro arba ara tu moto ni tu moto mbea yam ha ni so kan kana zema ye yan ti mbi ba hala kan kene mera ka ni ban ka obtinam ti ni ba fa ya tap to kwa la ton da kon mera soria ti mera ha wa geti ken nan kenam ti woni junli bi mera gida ken fa han ta auto han ka yam ngoma ti handa mera ya mera ti don mera mi junu tilwe bunyiti kon kan wato ne be responsable on tar parmi kamazara ya tum to dam wala ti yinkene wuli ti nam zaram la pas soma ti am je ni yam ti to dam yimo wum da kibe bu kibe ti ya wa yam réunion zi to dam ba zi dam la WhatsApp pora ti ya ne solo yeti a lotaram han yi ton na otun ga be to pa sa la di ba to man pa ngom ya ti nimbu bala nimbu di get tono ti nimbu de pam to la yelam ti mera han to da ka ko mera zunurun twenke bi mera kete zunuru handa ke donc mera mi handa mera ngoni ma mo yam ngomni ma ya donc mera nda prepare zunuru e bara wuto lam le ti ane ba mera ko ya vena ya yela manam la zunuru am la meri wa ita civil pa ba ba kala ma wat mam gomam na gomam tabe ne wuliga yam ya mera kata droit e tinye to tonda kine juti somme yel woto la bangi to tonti depo ha sebar ki mam gomni yamma to de ngchenga le 23 lam tienda mbali ti dada mba soma ye to yedo ton wa 14 heures la ban patiendi la ka ton kinga liba ngwa yel kan yoli ya juri ton na magede tiene CDP wa a edi wa suspend ton taba ton kinga tiri sur le mairie centrale yedo ton na kini diga edi CDP ton kinga 16 heures colonel be me ka kiye yeso wa me la mpasa kwa la yam kinga ye 16 heures ton de kinga 14 heures quelque to be demande 16 heures déclaration 16 heures la bo tonno ko déclaration to sakane ya avec un bio ma ha er kemi yenni voilà yenni ye station wa to le en reporter ye di fes pa ko yina ma am de likede exemple na wuli nyama mais kata droit na za kenie mais la kata droit mais la kam hadiye aka jinie ye ni sala Burkina Faso te coule pour me ne ba fa ya ye Burkina Faso donc on le avec un bio ti dépôt déclaration là za mettre ban pande tibala ning sebel kabebe est-ce que la girabo nyam joyam hawam toro no reale sebel ya est-ce ning sebel lebe le tayam la abete ning sebel kabab kay do tuni yimi photocopie wala beto no bam men katin dire ça dit ora paratin di ton libe on lo wa nyam ye to ton libe lo ma mi nyama ton ni ngwa ton ya ni ya libe lisilamba ton lo wam ti am bo ici menga tawa constate le bana en kenne yamba ti ma cassette to za ça merci ici o sebele ton karma men nyam yeme o ton ram to panandi voilà et jam fam nam sida donc maintenant ton libe on lo ma mi nyama ma wa ya dia Burkina nimbuyi da ya on organise marchand là non même si ni wa bangati président ro ko ne ka gwema wa na man discours à la nation 23h30 président ro ko yi la mais admam saka ni winde ti yin ba bala tarabu je comprends la colère inata ye la zabdam voilà ye la woto donc ton mi tu na ni ya Burkina tor saba ya président ro quoi donc a maire ou a bro ton ka gombam gwamdam ye quoi président ro ko je saka ti marcha ya normal la ya légal la bam saka mtia bam hande na ba eti marcha ya légal ya ma légal ya ntunton la président du façon gom ninga wa ya ti na salmda pour abonam ti légitime oui ya un serre
bali yella to lo zaba ne ba fa cher la légal yelen cher ya la légal bala président ro kon sa sia we la président ro mag dizanga ro kay tiam ken anore herbondo a yinde ba ton kale gombam gwambe nyam faham sida président vazo ba yitiam yin ken de nyam yela ma ta yelam tia obi yela discours kan pour menga tiam ko tam ti ken ba yisugu damba tum nan bo yela ti président ro gwamya aka dinwe katile de président ro kan yela ya beni ba kina kwa la yam wa game tu parat de yam ko so sebri en tolore panan yamma yam ba bar kena balen le ba man shogol ab kanan ton la mam da kami de kanan ton ni hala wa kanan ton mi ton na mane ton kan ba kina laji est ce yam sakam ya laji ti an normal ti ting po ya tam tum zan da ta king ti de fan yam yelenta wa yeni zan da man king nan ti mana ti chemin de yi fa to kata diben ditin halin to dama ti ne me ko kasete ko kiwele me ti tatinga na ba ti kiber ka tolu zindi hata ti ni wi ha me no ba ese ni ntar ko ya laji ko ntar ne na zaba ni wen wana to na ti ko ni ba wa basi l'autre yen so ba zabra ne ba fran yam yisko esa me ata président du Faso boto o ko sa soda ha to wani e fe sorcible to wani to le ba to mana ti on so ba pataye to le ba mana to biar gendarme da mayibo nda to damba an lak ti ba le tahdam ti ba mi la tiri e koma ni ob hunda serdan ti reer nem ni zubti o patron ti resba ob siba ne ba tun ye la wotone e yam pa geti yam ko hatan voilà wannan konton bu ni ne bi da tafsira me le konton bu ti président rokke ob ti yibu me fa la ka ti tin na bi wana président rokke to ti ti handa ti tin na ba tin na bi uma yo banda wari yo poi lagi mam da jam barat mam gomne mam to ka ti tin na ba ya ob ya tin na ba uma yo pori hana nula président rokke ne yitile wan ka targo ban gomne ni mbuida ti ya mahma hala bam na bangda ti riba ka tar sodasa prime de ma ka tar sodasa dysfonctionnement be l'armée wa ni to no fa ya mort vivant ba to ya ni ki kenda la ya nyande ya midgu ya nimbana ya shutu on tarma am tar so po mun gam te o pagumure mbi to men ka to ka be ni nimbu to hana be ni nimbu da bu wuli ti ne nan tibe zab kan apo ya ti chemin de yi fa ti relève ka tin kenne to wan ki la information après ti su sangwe ti relève an ka to on tinga gendarme na ma demanda matériel adéquat ni bam na utiliser mpar détecteur ni bam mindama la bosse le na nyaramba anti kologiga we to abza ka kobo we hadi ba mingi digiri le minti teka to ma yel bi lam tia jibo men we to ga wa woto ya mi ka yuma yo po da fan ya aniram anyi ni mo ya we ne to no kami woto we tondo est ce que ne ti we am yuma yo po yo bia la gi tam ti da kami namba ti tinga han tar zarba ti zarba ni ba hansi da ni ban tar yam la jute ni ba ni ban la ti ya ton soda ha to dambi bia président du Faso ya na so soda to damba so kan ya ana so soda to damba président du Faso la be tor so king bam la bam mi tum lam tum ti manar yelo Burkina Faso ba da yelo bi po ya la gi a article pita la yo ba yelam ya nin ni yam ho vota na ba ya yin sumu ngurudu tiengonga ni nimbuida ya yin so ne ba fa kwa don ya ningi wante ka jem sa ya bamba ya makin de maria awu non zo lieta alle ba ministre de la défense ya to yi ga gomto de ton toura de a chelifsi a zibola chelifsi ti wa tin ministre de la défense yam ti ka bon bulam ka ti bulami ya chef bulobla ya bulami il est issu de quelle école de formation militaire ayo patileti non la yama be geria patileti soda ha mineria soda ya tileti hambe geria gi ti hambe gelam yeliamma bu arokra kayeti ni na rapo soda kan to zimbe wa soda ga Burkina bemla an le ya tati bo soda to bo arok no ma sirif si nan pour balakza bala hanke tene 7 avril 2015 ya yi vote la lo ndi parti eta ba ti epi pa mande nana ya oui elevo mo gom de zugu yam yelam ti maire armawe be wende patal soron tin gida yam kenaye obgida me yam kename te sama me yam kenga sari bu kor tori yam yela kaniti ya sari bu korba mi wa kenan ser nim pa ser sari bu korba sibara yam ni gam ti sari bu kora point arma be wenbu
Aye ka kwen ana be wen bu wen wata me ya to mo ana be wen ka po plan ne tonde ya to mo wala watu ni yoba ya ya ngum ne yene tin to dam ha wati na tabam ya win bi la ya kin be te Burkina be mba ya kin be te ya tampi ba ayoy ya woto wa bala ka tu so ana te ya ka kin be te ka Burkina be kwa mo lam gom na wala bala ne mi mti more ha te ka Burkina ya tampi wala te ne bala te tam tu sam kwa wala aw gebe nyoto no modin ni wodo kawa yoton ka Burkina be moi personnellement ayoy kargo nasi ni polire pina la zakala kala ramba ni pitore automatique le mlata lo nyok mam zakin la lota yin so ba mi tara vonri ya mi ndi to tiam kena kene o mi ka da ma chen rebero colonel boto tiam yo landa be ni ta wakat fa ni sing ni CDP Zulu esa yam na ta to wana yam sibra yam da be ni ta wakat fa la ma yo ke o mi yo ka colonel yam ngre mi ti pa gun hib na o yen mam ka ti mi we bo yiti yam ka mi to na nyok yam ya Burkina be we mam pa ken o mam da ka mi la ken ka gida we ken gida la kina be ton tan kuru wa la ton de soro mam wuli so kan la ton kina te dépôt déclaration atop za an kali ya wa mam wuli me lagi ya nyande abo yok mam wuli ni ya nyande demi yam solo ga men solo to ba pa me nyo bali ta semaine tinga ko diva la bam da be gana be lam to yok mam gana la solo ye mda be go do ka mda be zakon wa we lam to bra gen ra luta nem pa me luta mbezini nga mi ma mam ta le bureau wa mam joya et balai citoyen va convoquer mam différent la mais ton ta le jugement même bureau wala ton compte mam citation à comparaître ici wa ton compte mam wa ba ya bura la ri ici wa ton confort bura la kan wa ya mam ici ya e nda gen ro ma pekin we apa king mam bureau apa ko mam zakan wa la bam da gen ra yam ye ba mi donc to wabo donc on yok ton mam modern ni wa me lam ti karwa nasi ni poli le piste la zakka ni kalash ni kove la pistolet automatique la min que mi tiba man be jininga to man pati ti zabne ti shaw shorsa mo be tinga poka sa ran yon ne bote ba objectif ala point ni fo yende ma no fo ya delinquant et puis wona ma ne gudu o yon ton la obiyela mwatame obiyela ta colonel mwatame obiyela ta colonel riya minyo ko bo wala zakka to don na organiser kena mam nenga wa buro vini kiram do mam do wa la ya CDB o wa perquisitionner la moi ya CDB o wa via ma ti da nda kana yen jugement wala mam ta ko o yok mam ta wa mtin commissariat wa ya ndela lieutenant ya fana kati auditionner mambe aye wan amti ka wan ya c'est un exécutant ya ne da bi tan yok mama kan yiti bu mamla la police a kenda ayo mi lam ta talma na kin procureur la toria ti procureur na tin kila ma fo ni mo wi to bo yok ma fo kati audition mambe bala fa ba to fa tumbiga fana audition mamma wana to sir gar man be rahman nahi nti mam na shirwa be pan ngom ko ba yum tuli on be ka dar yam da tara avocat wakat kan na dar avocat lan ka avocat mam goma ka avocat ti ngom ko nerwa dar fo me nga ban o me ngwam we mam yele ma tinga di ko procureur la tore mam da procureur la tore pv en kabewa winni nge kesho ta bala puma ay so kama am ya ti mam na ni ni ma ko fana de plaisir ambe mam na be est-ce que ton nan china ton pa ba shibri ambe ton kina ti di ci regalam to kali ti la tunu mi ti tunu man conférence de presse ni ben yi wala ti na sa melem kamiye man peti di sam tedi mana conférence de presse ni ti ni be yitir kene ndiga rokke la el fil tingan bandamba man peti di sam tedi donc akali ta question na puis de PV en kabe wa man pa gum commissariat wa akali tigri na ngom ne man kwa to man sopa ya yela bi yelam ti so di na ma yelam ti qui ne vient là même le tenant ni ka gom kan be aye ka gom kan wana de no ba yen so ba la kan base o pale gom ton le tabura tora me ya maris illicite maris illégal vous avez tenu une conférence de presse woni ya gomma ma la conférence de presse ya pas vous mingi da wa ya tibe ton ti kuru la ye na kan saba ya bo na ningi zara tun no laji mam yela yam to nyaka kile ti ya Burkina be la yam patin di président ro ma Christian Kaboria ni sali bukorom ni mbubu yamaya na ti awaya politicien la mambe ni taba ton yo ya politicien ma nyoton la mbubu yamaya ne bon somme so ya bam ne be somme si ni la mbu ton no la siba ka yamla no siba ni gamti ambe ya ton no bang ya la ji to ton man appelle la man panno banira no nda ton man commentaire damba ya woni gam ha siba ne da woni gam da so ba be yam l'autre yam sa comme ti yam be yam ton ka be yam be yam me ri o ti sam ton be yam ye me ri o ro sam me la na yingo me ri me la yilam ya ti bam I camera me filmer ne to sama tira la na nyo obra ma
ton ni jin buru ma puguli ton camera film tero procureur ka gomne tondo yam ni yuna mi tondo ton pa tier sira mam bi ra ji ha ga me nganda tan tala mam tan bi yam la bi ra moy ton rapport ya e ba yam ham pa same yam mon kenati nebo wa sama ya yam sababin labra ma wan sama ton ra ya ni ba wakati ya yam mo han na tele ton mo na ya yam bondo tele wa roya ne pora rowa an kila ton ko fana de plesa le bari hiya jibona ambum talota yelam to bi samtedo ube ni ba tabelam to bi samtedo yidim kini diga roke tanam to bi kini diga roke to ga to bi samtedo la lota bum ka be wilgiria tika ni ni mingi kitam nyo tonna ya an tan ne ba wa kitam kina samtira to pa nyo tonna aba yer kan mi be mwa bara am yela mam question na pa ma william to not eske me la katie ti wa otoa ti wa ni junu ni jini be ya wende ti yam da ti me arma be wen twin le bra me ndat nyo ya mayinga ni so ni ne bala to bra ma sam to bi kin ya la ni yi sa to yo to na ha mi gem ta na be ya boto yi sa to yo to na yeso wa me ya twin twin mi se thinking ha yam never na yam ba ti ba ma sam bala camera kan yo ko lo ta sama te lo mi bi kan am ta la kam kwa ndala kam to bono papa yam yo ner mon bil mi bene buruzi travail wa serra la gi mbadam ti woni question na tien na ni mbira te ya tere same lan se ko na bu yam yam ya video ya yam ya lu ta nyu wor mobile la mam ya piro man la mam yi na kini diga rokke mam yi la juge no to edwa na diga rokke vraiment weng mo sanwa yam yi na yelam ti president wa basnama nge tiyam ning answer lagi mam suno sa aujourd'hui yam pour am keso kanga parce que yam ya journaliste yam qui be quitte ya qui be quitte berle ne ba hanjete ne ba hanonwe donc mam taram tem yele jeme ne ka jemse Burkina Faso ndi minyo pisile yibo Burkina Faso créé la depuis ordre water time 1919 et la République 1958 1970 indépendant amuri yamu yo yi pipina Burkina ni lo ne den dere able yi Burkina na ba lo ta Michel ne jira rire aroro kan lo setere witere na pama na ba wa ana Burkina be nyam pa shogol ne da andati président ro en Libye mo ne so ko be lam tia luta so mo shogol ne ta yina bla nyam kenno man ba kini yete o na kini be shogol ne niwa bi am na tan forama tan be ta ma na coup d'état la président Roch Christian Kabore hampatin manayela antin manayela non c'est président Roch sak non président Roch na ka sakta akatin manayela handa sakambali ya ton yeta démissionner so men démissionner la mo bala yuma yo la ton powa ni ran yam katin pour yuma yo be te kali be ta keto pour ni lota yam nengo pa ri yam songa edi komboiti yam bonama na ta am papa mi yam waton émission pour wo miniti ya zambo la président Roch Christian Kabore am pa nama panye so ba sundu la yam ketin kenne bon yom nandi ka so kan ya so ko ni bi famiwa sandalam damba ka te kan ki ina tawaya est-ce que ban famiwa hanye tinama za ka soma ya bini bon ko bon ka ya han ko ni minyo ka te ka runa jemba abzasa vient vieton wa tibiga baba ni yabla manara tar nyero yenga ni yansa ya bamdamba ya bunyi la ya taroklo bamra mpaita président yam ezi ya buri ya woro ka bala kina kaya kina kungushi a kina bobo la kin pa yiti président Roch Christian Kabore ba na amade kin yim to passo da sa tedo oui bamme ya bamme opinion la ni kin yim ti France lo la ba wala bamme la France lo la men ya yam wa ni gom France lo la legi ya gomzala France lo la ya MPP ni ba betengre so ko ne ba ndatin créer affaire pour ya boto ya atomwa ya boto ya ba mo so ne ba mo so na ya meta hamba puis e be tara ne ya ha wali be woto ba mi yitiman junugura donc bam da man so ni mbuida ya ndata woni gomnati to ni ro ko ngati za tenga hankali franka ka yura mu shobe Burkina ya accord mo woni franka accord ma me sing ka lunne te Roch ha mi gam ta ya anti français la Roch na ko ka setia franrama songo ni wi hata mo etono Roch so mon tala kura ama kura ka yiri pitala pina la zapa ma kura ta Roch la be agoita ida ama kura tala ta maliwa ta Roch la Roch tendo agoita wa agoita ha bibilfu tinta su kirme la ma kura ta kala tinye zakwa Roch me ya sama ya ni metal kura ita ka ta ma kura ngeton ko yi songa
non le an sar ya zuiti na ba yoro en kinno on wera ma ko garde bu tam yo yiga tam kar fana ni ba lo kan army ma ya yet ab chen ya la yet ya contrat yet ya autorisation la demande yo na ke tenga pi ni ti da wa bu yi do bi kin na pi ya ta ro ka yi to akasake yet bi ku di ba sa ka wa donc ni bi ya par fana ha soit to ka bi ndate soit ya puto ne ba mam na yi pipi tum kar fana rare ya ro na yi ta kar fana he ha kana ro ka tin sia ko ne bamba to mo le ti pak mam quoi voilà donc gom kan ya gom zala lota nyamba a colonel le Aero Ouattara, Marcel Tankwano, Mamadou Drabo, obe Sibra Yam Salibu Korba Tori. Yam le Bamana, Sekniki Bakitba, pour Nemni, son Yamba, Baraka, la unique team qui était ha, ino bordzou. Yam na gom ninga, Yam pas libre pour lui. Boto. Voilà, non pour cela, Baraka qui le profite du Lubala, pour ton wambeda, Sussam sa poa, Nidi la poa, Tinibni Tarti. Tunu yi na kinkin nyo ya bulkin kina ya kende a hanwa ne nafa important la son tunu famille mar pour la baraka mais na conférence de peut ton mana ya boy kete mo yelam ti yin kuru kabeli so wa est-ce que ya président ro kun ye gwe mo wa man discours 23h président ro ye gwe ay président ro kala gwe mi se ya anda gwe wa ha kala anda gwe la boda la ting na ti 23h man discours ya bondo comment on appelle ça ab ka président ro katara société de garde na ka yi na ngom ni visile wa ya ting tor ça va donc faut que ti 23h tan na ngom yella mi ngi na ki ba kite enda be émission pour en yele ti président ro ke kaburara son hané nebusko tinga man ro wenge son hané chef de file de l'opposition option hani tenga tout me berber à tort dama yo le nangulo discours ti anya la wa yun shuka yo donc nimbam dam man pak yelam pak président ro ko nimbu yida yel ka pak président ro ko fa ni man discours à la nation ya ni mino pisile yiba donc ni président ro ko shaka tan ni mino pisile yiba donc laton William Tcheboyen yi man discours à teka et tabna mana gouvernement les série tabna mana opération mais propre tumba ya ka tout premier ministre parle wa mais gouvernement parle wa mais premier so da la team ya to dama yam pa sida yo ma ngom dar fa wallahi yam ne oya winni yo to ka kunni yare yam ana kunni tore dar yam vi hinge ni da shuma la lik to yam da ni nebni him votre président Rochma Christian Kabora nyaka yare o nyaka yare si to sab ka sumi ye lagi yelia tor saba kati yi nto mini de maya album na luba yamye ser de mana wana tani salam ye wa ami salam ya ban mini de handa mana yena ka soma ya na pa ma taya e fa classe la ma la volée me fona mana opération mais propre tani ma fami to fa burkina be mo ni ma fa yamda mo fa tor to banya on a fa classe la mo normalement fa tor saba me clear fo neba la foya ting naba fo manam la yolo ngome ayini to azora ma a pini mara jini ka jabi mara nyir boda kali la ran wate namba da yam gom toto ya wa président Rochma Christian Kabor premier ministre Christophe Dabiré Laurent ne au ministre dama ya président wa beba ya président wa hanta hadne ministre songa bam to manar Burkina yella la am bébé o ya man libéré to lingu boto la lingu bi chien est-ce journal dam kaman investigation ram ya nyeti mini dam zin go ne rapport man ligir go le to man ka jema la kama man yella journal ligir man investigation ram ti avien na wa abu da ne kinba to man ligir go le o man yella ka jemsi fa yi to fo nan digiblam ya abna pa ma tam man yella ma yoro lo wa yam na opération mais property to hanyele yoro mala ah rumje men to no cour kibja fo to opération ni fo nan kwela me ana yala hamla dan me propa umini ne bati ya na manare ti wa waradum to ma gondon suis to ma ni sari am dabo boble brin en yoro brama ben sibro brama de ligida sorne to yo khone de ayo windi nyom pa ko to woni me ngai sa to yo khone de la ni ni mana ti ka jmc sali wa bm wa sali wa ba manje président wa menga nation ils ont lire mbay za balan ki la goma to gom la ka jema quoi bala zone lire soka président rokwe ti woto no to bi lan ti ni ni be pebe yo antura ha ne man tum ka soma ti ICLC wa ni le la ka tulum man vu on pam ka seto ti a wanti ke ti asi la président rokwe no ti asi wa han mi kam ti ICLC wa han yem to tum ka soma ba mo soma ti pour plainte
qui veut quitter les chocs, tu l'as mis yima marsan, to yob to be prison ou to tara la beti non ya ni yima mara sauvage la boni la son e ben juti na njahab yelle ton yin kina juti te nga ton yelle ni antura ha ye to mana lir gol wala mana yela ka shamawa ASLC on so men yele kan yelle donc ça veut dire ASLC o ha mana king de justice non ASLC wan konyi dossier la mawe rapport wan konyi ye so men yela zala ti sakki ton pa me kibe tengati bam directeur de cabinet of tolombo le procureur tolombo la men kilati nous savons les intérêts to bawe nous savons ya andamba nous savons la bébé MPP ouais bébé ba to yuria la yame taso bangala yambe burkina ouais mutati wakat ninga sida wakat ninga pasida muta ya rokna ma bala rokna ma ya muta ya rokna ma ya muta l'autre premier ministre Lassina Zerbo wani go Nepal kurku da han lo ba ya wusko ne benda be ni président Roch Marc Christian Kabore go ne ronwa al 2016 ya mohmo hala loya wa Eric Boumaram da get shaw managari yelle Alpha Badin da get Burkina ni zamazin sa zodi yelle bam da wa 2016 hampa mohmo ha palo yeden kurku da fa lo rambosa e wani nimpala e premier ministre Lassina Zerbo ni ministre pala tien Manhattan yela autre yam tier quoi et tara tension ni gouvernement ni non ni bu de fa tara tension wan tara tension ka yitali ojuwa to fa tara tension ma la goni ni yoram sokor yamba ma sokor yamba laji ma ta tien Manhattan yela laji ba makati ma yela ba fi yam tika bon yela ya rokke kele ko soma arokon di na ma te ka CM jara ma wala temre chef de tamajor da ma ana la time ministre de la sécurité ramba ministre de la défense ramba premier ministre damba qui ta alab son mantime ya rokko abson time a rokko premier ministre ma wora la me ya wata me yamba ton ti lion wane ba tim président rokko wora mandat ne ningo wora président wora premier ministre Lassina Zerbo wora la wuso bala yelam cha technocrate ya ni tara bangle ni din gili dunu vi hana hafa lam taram ti president ro ko pam confiance wane wa mam ne ntin wa ma de shonto na yele yanka bala bilam ta tuma naza wa ni chin na voilà ni chin na sawaton wa hanka na mbo shilaga wa shilaga ta shilaga tepe gila ka burkina be ma fa ni shila poa kini ba lo sa wala batiruli ton ba yi sa ho ton ba yi la kari yi wa na mana bwen bula wa na ma ko ra han pistan wala est-ce que ya ni han pistan ya la la biya bamna modo ham tini nguida menga yama gande nentan so bon wensa est-ce que ne yam gunda ra han pistan wa nge hen yo ngome fotin we ne de pekon yitara yabla yam na ya wa de pekon yitara yabla egi da te dona ne tin ta die no wate to tin no ya est-ce que yam kami ti burkina tele ziti ni wi ha seleb dala pola yam kami woto la depuis wi ran shin yu yo ba lagi rabu da lamu ti tun soda bi tinga to dam lebe kan ti wi to ri ha wo ko ne bi ti lebe zi nya tele zi bi wili mo est-ce que biem la yam manje ya tun larme wa ya tun soda wele ka taba wana soda wele ka mishi wana bon a service wa ministre de la défense ka set convaincre tin yenda ni ministre de la sécurité wala ka gomne toye yina ni chef d'état-major mais la ka gomne toye est-ce que tim soda ha ka gomne ta ba bonus tana ba bam fa lan lo wa pinda yila ke de ni kon bo lo ga me shérif si lo ga me aminu lo ya anda wa ne to lo we ya président Roch Marc Christian kana banda wa ne bla la bwa ni ya ma le getara pora ma wa ya ila ma mi mam dali ka singa gomna tamma tam ka ba gomne ma me de tor sa ka ya kar yara nyam ni ba yilam ti l'armée wa ya gran miyete ya boy ob ka yir gom yenge donc fa ha tor ça va faut men en somme sonti le ludi man peut ya normal le tina be to man ina tara poran wa to man fo rapport woni peut ya normal de ha man fo rapport wa somme li ba la me la ya est-ce que y a-t-il to mériati le lagi y a-t-il fa yam kena yinga la président Roch Marc Christian Kabore manti vient na boto abana yam na le wa ilam ti muta la ton kena me to mériati ni problème da mani sodara to da singrim ti ni sodara ka wum ta boy to da mi yoto wa sodara yin wum na ta awela ka ta lagi mum da ta min to na am da fa ya ba wani cassette bala ton na ki sa bon to na la kama me yelwe cassette nga so lire mo ya ma la reporter aram mo ni ndare mam ja reporter to no wa be makwa omega tele wanti man reporter titawo winning tutu mampali barare ko ne ya kasito bon la ya mi mampali titawo ti man reporter
sodaha zandaram damala polima fa jemba tenga titawo bangitie mizala ni bi forum of chemin ne yiba escort ton sodaha la yum tar yaman ta la yin so ba yam tendi kin dogol président la yum tar yaman ta de sodaha ya c'est un abandon sodaha sura kanom ne yaliye kari duniya duni an su sabhawa bi nuzal sabhawa zaban ne so saba ya ra kirin bebe ube ya riemdo ti taw yella pour na yal sabeni ti ya yam ngom saba mi nga pour la yoro paya la yoro pa oui gini ti taw shuka et de yolo mimti régiment d'infanterie commando mbe oui ti taw ni oui mi ya nzeme kilomètre pina hoto boto ti sodaha tonu wuma pour nyara la yoro ne lebre batum nanti pamrit la lebron wani titao nyarob ni selra lebra pa nyarob ni selra ti ne da ni pour dans matière pa lebre ba me pa me ne pina la yemre luta yam ta zo ni yella am tazo ya shusanga legi ya shusanga ya nimbana et puis yam évoque yel kangawa na mangi hemam ko ya tiba me parce que man banga la me yam banga la yo la yo la tala numéro mam ne même son da me la son da me ya gomna yam ko mam gomna bo mam eti soda ne ro ka wum taba hayde soda han pate ka militaire da mai FDS la mafa o ne ro ka wum taba tie boy est ce que yam tim bangam te ka tim be wo yugi 45 km ne titaw titaw ra mai yin tar nyabre ton kale tar litre ton kale tar comment on appelle ça essence ton kale tar ku ko tono mi ha woto saka mi da tin yi zabni ni ngela katar burariye muni ngati rikla rikli kabi hatta ta ni da ko ha nyora lagi yoro wa ndi ko sura ntara ki ne wenna ti handa na ki powa abi ngabi mti ndi ko sura ya nyo bahale la saka mana me la yer kan ya boy mi gamti ya ma yeton toton go ne raya ya ne ba non propagande ya populisira ma ya ratmante ne bi nyanama ni da kiwa ya za ma mi président ro kumbo ni da famille président du faso munigamti baba menga mwata mi chela so yinga la nedam da yinga man chela na ko buga zakka ni ma ngom ti tor sa kan yakar yara bam da so ma na yoti ka bangi vere pera mataba kiwa ya katar famille la so da an sin kun har yun ka taka katar famille la lem da garam ti runa woto butien le manam ti ne pa bangi laji tamani woto ton ya sa so bandamwe ton na responsable damwe mam tala yele mam vient pour mentir kamiwa nyam me tala yele nyam mentir ni kamiwa ne ba nan yelam ti no la ka tinga ya juri misali ya organiser men data la mi so mane fo mane yele ti ba ka bang den no passer na mane ba ka so mpet la yele mam pa yele pe de ka so ma o man nira menga weni men yom kwa weni min sunu no mane man nira la bam menga woto wa protection woto amana saganda kwa aka so da médiatiser bala mam dom yam médiatiser waya den na yam gomo welare et qui va quitter patolonzine président Rochma Christian Kabore nandere boudé non la qui va quitter pas zinbe la yim mana da gomna la kam mana da gomna et yam mi ti kwera na yiwa ya Savane FM ni Savane TV un son ni bouda ya ben mo hala Cheikh Mouni nakanabo ndaya la yoro pententa menga bale ya biehaba konton kibara ti ton melikin yisi ton mbod kibewa ya na yelen vena ni mbuida et den ton patentiki ti président Rochma Christian Kabore menga ndatu yisi la ton pa kotu ba mishore la diole yi kibar quoi ya auto ter hammi ti pa giderni ton rabala ton yi de me ya auto den det patentiki na yetable bran non man peti manam ti ne ba bang lagi kilo soma manam no kina rambe ya to hana mane tia lil poa fo mi fo na lik no kinin ninga mam yela ba sal bala ne ba wuso tam talu talam yitin di no rame ba yitin wi tam la pa contre proposition na yela ma am gom na ni dari yinga yela utubu ko so ma tene ba banga bala vidi piramba nyam yela ma tani pina la zakwa ne pina la yela mpa ya sit mam da pela ji mpa solo di la mam ne pit ba boy mam le mi mpura la me comment on appelle ça encourage voilà en tout cas de tout mignon tomna on a quel man gudum
il fa bene mam ne la son ya woto ma na ka jini ta physique la dat bona ta téléphone c'est donc la kuma mim di kama am ye burkina ka tan ne da ne da kun kan nam sa quoi le kun ye kun ne wuzon pa pour ha mi gam to bala tin nyaka yin pu to ti bala nyini na ba pie ta ba a som ma han som sotre ya wot la mi sala ma mi tar na kuna ba quoi bala le lour pour 2022 a hon watan etara tension ti ministre ngeta yon ko la yele ministre Maxime Koné obkenga Turquie nanti ni Turquie lamba nuk tikli na zo mane la kenga mohan na ilti yaramde na ilti zamsa ken suka la tirme wa soma yam ta so point atem man raton 2022 a singro to woni ngati man rame atem man la ma am gom ci luwa mo ro ti kim na wa kiruwe ti yoron pardon quoi ni fa ket ya tora yam de president ro ko wandi na ma ti woni ba singa ob singa ne bono do ya za damba abon ko na ma laptop ni to wato woni ne ba ya CDP ni ba ya bon moy ti ne ba ya hey more ba nugo bi le ge la ge kiga te kiide ti ne to yi ya hey ari la kan da bono ya bo so ni nyam nan di kin ne go ne ba ma ya ti la pa no se president ba fa yi ka se president ro ko yi ti ni ha ne go ni to lisi ta me ga ya terori wa dani ba famille mi ti so source yella yana sa da man bodi universel be dunwe gilfa ni na États-Unis Amérique ne ya pangan talar ni wala tar ayakala tar fawa américain man ne go ni to lislamma den yam gezo point on handa rik so kan me kana ta woto wa maintenant la jiri ma comprendre président rokan bala kaniri budo fanti man négociation ye wana dama kidin tire ya 1966 bum ni nwa kiti président Mouli Yamwe Liwa arka tasa leader pa ka tasa bali ya yikin ka to fra handi ka silan cin shinna la fra han be jin pour en toy to na ma lui able comportement wa ya na ba président able comportement wa na ba ni me kinga american ti la Barack Obama ti han na kiti total panga dalabeli ngam pam ni tal panga asahawa yele kangla accélère me lura donc le ton William faut même à tiens na ban ka wisre la ba tien de ko to responsabilité en tien ni to fo data when la fu nim bui de ba fo na ma na sene fa tien ne go ne ne donc mi tia yel kan ni le président rokoy den ta kan ne go ne ba président Rokma Christian Kabore yam ge so pour ha an nan tum nim bui da an dat buni ngawa ne be nan tu bunlu non to be yehede so ba woto hankali ya wa makar buru français ma yende ba ya o kala français ma to bu ko tiren lu ma yam ni président do ko zakado ngomla den ba menga ra sekne ba président ko to ti zab kan président do kan ye libe kan ati kala be ni français ma bureau be yibiro ma be a pour pipi la yam nan ton ram to pas lui yam nan ton ram ti franc pas luba non est-ce que président do ko na yina bla e président ko andira ni jimi la uto atenga na Liverpool be na jenga tore ni a wena mi tonu mi bela mam kana mi mbea ti anyo la mam bewa la mam jet mam na go am pam yele ti de ka TikTok kumie la lota yam menga tarso pour yam menga lota tarso pour français sam de ton toum nabi a libera ton pour mbi non ni dan tar yam mi ti fran libera ton pour wa o pas son ton woni nge fran ka fran ya ay soma fran ya bro yelam ya ti mam ka tar som sabiye bam tara ni de manaka de bamba. La France n'a pas d'amis. Elle n'a que des intérêts. Ayabro a hero to. Donc ya ansa ali ya mahabalo. Ya wa yilo. Français makanu Burkina akadon kenga to ya mi ya intérêt la bononga. L'autre 15 CDP Zulu son. Ya sira ina nemni se mo kena novembre ki la pisila yo po e kenga ben halo e boy la me en severian la un gam ti passa ke buda kenga tore un gam ti kete ya hay no bo zugu et kere na fa nyoko lo calme me hentazini ga un gam ti sun sama me la yoro calma il lebe un ga ita so zinkanga CDP Zulu son nyam lebe na kabe bali go gudu ga hanan sing en zeme ki ga wana ya nyamba ya colonel
ya jisna conseil la bo an sebre la bi lam ti yam ki sa yam tor so ba yidi kombo yo nore yam kenga parti wa zakan ti lob kuga e ti parti wa tonra hangana toto ti sula wa zinu toto wa op tum so ba man jigi yam kuga yo nananda ti paten na CDP wa tumi e yam sakambi ton ka sake yam ba sake no au fait totum na ka logom kanga yani su sama hu so la mam na ngom CDP gwam tele CDP ka wum tab kwa bala normalement CDP wa hanka wum taba e tim man ala CDP wa zak bala mo haylam ti zakam ba hanka li kubri yisi yin ba ka tim pame la ya tor saba nka tor saba yinga yire ton ti yi ngom CDP gwama tor saba ya president idika tor sabya ya niri ya shit saba tor sabya niri ya manada tor saba ya nida in kilg neba yila tor saba president idi suspend tonda ya yela ya kwebala pour que tu da goma parce que yela beti ni sala to man payla to goma kwa bala ya midu ya nyande yamne idi kombo pale zema tabo pinna non ka kale yam da te no to nda wen menga yam pale sombre boto lagi manare gomna ha kan na sana me ti répétition ya pédagogique ya am jeune to sa yam pora roka vina sona ka président idi le mam da tieni nda tienda CDP mam be CDP la ma président idi ya tor sama hawa mam tuer at nafra lam kwa kali ha ti tiena ma yon nit fo ndik tuma yora ta sabatu mo konfo yona ka président idi tumbiye ton ya camarade militaire ma ton ya collaborateur damba maintenant président idi suspendre ton tama bala président idi la tan le pama troisième mandat CDP pour moi o pama watam apa yela pa ya mo ko bi congrès ma de pa yo bo congrès kerme ha mana ya kerme la idi man ya kerme he amba na ka be voilà ka congrès ya kerme he donc président idi ni ha wara troisième mandat wa ton kali ya prêt na nyara ya pipi yimi saba ton wa ngiamti opposition c'est faux pas ayani na tomno songor majorité wa a tomno songor MPP songor ne kaseta akaki hiriye non attaque la musique yamange attaque en du 8 au 14 août ni ben kiwa c'est faux pas ka tolo en déclaration c'est depuis comment déclaration même tout dit comme téléphone en bout et ça il dit comme be vacances oh là là il dit comme be vacances va akim là avec vacances akim là fona wa ande ne kater jibe zade opposition ya c'est la voix des sans voix ya nimburi la représentateur ouais timo shiwa ki auto c'est comme majorité ni menga na déclaration la mo condamner faut be vacances pour bo la men ouais tel am tibi vacances mais les vacances wana et c'est vacances na ngulu déclaration là ton ya tinga kamba ton ya ra kamba ni buire wita ton tinga po ma menga to envoyer la président idi audio ramba ra ha kama envoyer mama nzabde te ton créer le bam lutte bam point ton sire vote ton do te ton ta chef de file de l'opposition les en pour la roque autola ne ba go même to envoyer la audio bam menga ka tia den gom da vien ra yam muni yamta edi kombo ya CDP tor soba ya se fo pa ratni ki de ba tor soba ya woto yo non pa ki na ma aka ki na ma ya ka be ni aka songo ni mbuide ye voilà parce que ton préva ya moyen ton wanti yele be ton organiser conférence de presse nyam ko bibi 23 septembre ton da CDP ko wiya to damba la ton conférence de presse ya nan de man neba to dik tiron son ton soda ha la ton na le bon samé ti président rock démission bana bala na ma za ka somay ta yekin kelma bureau ti ton da sai yam CDP ko bibi dati CDP et président du Faso a barab nama yamba kiti yamba tenye ti président CDP to dama menga gom kangla la banka gomna yedi atun yingu ti banka gomna la ton yeton na ngoma mahawa ne mango moto ya wa yam pang libre yida yam CDP to dama ka pang budi parti wa ya bum ya structuré depuis président Edi wa CDP to ya je n'ai han coupe président Edi ka ba fie ya ko songra edi ko ko bisan tumti be mbe on wa pom défi de ni bu de fa ya congrès na organiser ya assemblée générale wo ya bum ni fa ya jeune surtout l'utiliser organiser ti panti ya sama to gom wa donc to le na organiser conférence de presse ta yike ti no to na ti ta rock démission na kazima ye ti no ton somi ne ba anta don gom da to no la fa ye to fo tu to no kwa le to ka ta ron gom wana get tinga liber pour mo den niwa geni be dimbana
la de no ti bala yin gomna bala ale ngi to bala me to na nyo tonde president iri to bala to na nyo tondo bala yin gomna to na yi man ko fana de pressa bala yi me merci mkone abon no ma sa ministre de sécurité wa ti MPP ni ngelam tan nyo ne ba ni bi binda tan dénonce MPP wa di ko mo yon ya ro ngwa mo ala ya we na yero we man pa jeta we a chera ram ngwa we to na nyo to na yela fo nkiro ki yo na yi libni ngom ya man pa jeta ro we mam ha silam na to parma mam na to silam pa jeta parbi fe ya silam to parma donc tasit taloto ton wana organise conférence de presse à l'ara ayi que 30 minutes de la conférence de presse on tourne déclaration to ba ko to ndien karme pourtant on yo onda point la déclaration to ton le président de gendarmerie zini wum taba ti me nga jehe yeti asoma akulu la ton to sa ba ko le ti on ha woto man patin karme le man premier mini pita katin kete handa ton ko wuli fo déclaration to asome te fo kid mini pita même des déclarations karme ton kana sakay ton le sir conférence de presse am fanye iman harama sahawa instrumentali he gendarmerie yiba tabarata sam conférence de presse ti militaire ma talbi yinga la bamme ya komi bi hasul ramwa oui voilà donc conférence de tout manam ba siawa et parti wa tara structure tout bon di commission de vérification et de contrôle il y a parti au commissariat quoi ha parti wa faut biir mais ni saban dire faut kilere mbang faut mane faut kamane ba mon bo ton kilera ton mane colonel ne gislin kilera a idi gendarme yiba ayo ya idi photographe ayo ya idi lemba kilera bamme la kilera idi awa man rapport William ti zi kabe tonombe la ha shome sibra neda ya gendarme yiba idi ntuma mpane idi menga bala idi contre une déclaration que ton karame te conférence de presse à 4 minutes pistan le pa ya bola seresa to wa partiela la ka to tonna menga organiser tieda mai rapport yi la woto manda miti na ngwa gon kan amtala rapport wa ti karama kaseto rapport yi la woto re ta iri yi kon lui tika saga de dans la ne woni dans la sanction lo taramba aba ka sanction ko ne lo ta wa ka ta ti rapport ti le wuligi ta iri somo bola tonno nuwa ko bi to da no nuwa te censé ta ite ka tin ka ta da na bo tonne théâtre de chanson tono a tolo arsène nchema l'air ka ben ka bo nchema voilà ta suspend tono niki me yelia ma ton ma me suspend kama ya bon mais des partis au no ya a l'autre ne colonel man yeni ko CDP ya ha ya bira me mon petit suspend la kama na ba ton na yiki suspend ne bi démission de jeu de fo na za ka soma fa le suspend ne ba trila bahali ton ta la bureau exécutif national bureau exécutif national la réunion a quitté bureau la jeune plusieurs jeunes dans ma parent kibari karaton organise me suspend ton balala tu jeune dans ma circo wa cheno wa wena am yakaseto mami sunan sanda ya so bala edi kombo ne bata bantike inseba yamba watame pa pipi lai watame la gi ya yam na lobe c'est des hakuma la gi mam ya bikan wa mam tara kamba don yam hango moto to la kugun lobo la yam pa yam mam lobo la ide mama lobe mama yet yamba ya yam ni ko bibiya ayo ta be ne ka timbe ponda lobo yemwe nyezilla mamela na ha ba lobo la menga na ga mambe wa la lobo ba ya yam lab songra non moi t'as ton nyam kugo ton ma mengne ko le wangiya nango mdenga yela idi sala poya fo ya parti o tor sabaya non na ma fo sumi yi sokje ndamba ya boy tiam go lobu kuga ya boy mane la ti ka yitwe ti ma ne ko le boy ten taradam ti ya yamba la buyi ta ti ay attends edi kombe ye jilla edi kombe ten taradam ti ya yamba in shogli neba tiam ha singti siga be lobo la buyi ta na ta auto ya ton bi ya ta so jilla kata so we mam ne ko no liyini na mo jeune da maya to arrêté ni manda la man suguli to no wa ya ngom ni jeune da ma la mi yo photo ramba yeti rite lo winni rite lo semde la mi yo photo la betino to no ya ngom ni jeune da ma ya to no yeto walube armeto tia woto ya laji c'est le pétron rapport ya William ya ne da hambi parti o poya nyama de suspendre saba
ob somon dingum bura la min kela nyela bunda man pipio nyela mam yela da isbi rapport am kela wa rapport am yela nyela yam da man pipi on kela yam ko sa fa kela edi kombo ro yeti sibor paten dikin sibor yam wena lere la kuwa lobra mo ha o pali ba mbole yam kela yam ko sa o wa sibor yam to wena lere pota tonde wilgame fa hana sibor sede petabiga a han yela mta biya me e son bola saban zindigi ndenga kela ta sara hanka sak wa sul tara toro antindi sibaranta wanda boto na kira ton ha za hanka kenge sul tara toro la yon so ba pa boliam ye pa boto ni keni sur plaba la so ga di kombore carne rabio poelen to winigi ti bam tum so france bariam no dina metini rembe ya yelle beta na patin le guma gwa kwa e lota ya midu gomda hen terrain inter yon zini nga ya te hu wa nan se bariam masasa ta ashil tap soba ya cdp parti wa pipina pour ngam pour da edi kombore omnara me yetop se bariam wakat kan ngati président Blair compagnie ayam parti wa water soba ton wam to bul ha sebre ti sebre tout a Mohamed Sane to panenge en taille du comboiro il était président Blair compagnie karatop se bariam nyambu ma na fa la achita soba mbilam top se bariam la sida mi kam to he se bariam ba pore achita soba ne edi comboiro le bon farataba ya boto o mo pa umtabi luna wa CDP ya nanam sayi ayo mana gomna CDP ya nanam sayi ayemre ya ana ya ashil tap soba président par intérim mam gomen set yam yo longo okay yel kabe CDP ya nanam sayi na ba yemre yula edi komboyo ba mana congrès décembre kula hampila ni ne ra hampila we et 4 août stade 4 août serra to beto ble bandi ko la men jour la parti la toti congrès kan mane achita so bola ton ki ba kitba ni na porden sa taba on ni tibam sibra et du comboyo ki ga yo to ble au palais à parti wa tor shop den ha ni ton ki ba kitba CDP ananam sayi ya sinama ni lambe tan yamba ki ba kitba nyam ta asra voilà mam ni ngoya mbuli yam ti CDP à parti beria ta tonto bonti statut et règlement intérieur ti 7e congrès waya congrès islam ni tout ka tiaka na gatabia ndik tonto ko président Blaise Compaoré 2018 ta article puisque pour la yo pour William ya ton nan créé la nam Nigérie on con président Blaise Compaoré to bonti président d'honneur article 78 William ya président d'honneur était fois président d'honneur fa or hiérarchie ça veut dire qu'il faut yida parti wa trop la fa neta bisa ni ya président Idi Kombe on présider la chien résolution on dit que William président Blair Compaoré bour ha wa parti wa poa président Blair Compaoré tala sori antin ni norbe la point orientation ba la ligue no kinan ta yamba président Blair Compaoré tala sori un tien convoque parti ou instance bouffa il y a réunion bouffa obtient man sebre yeti staba président Blair Compaoré un yakor parti ou tor saba baba me yakor parti ou tor la parti ou tor saba yakon ser ya tomwa bam ninga tampon ti yori shira ya gom kanam dati yila wa ya gom da kweri voilà mam tampon hankali donc OK voilà OK donc bam ningi tor saba tampon hali na yak na boda CDP yuringa bam ningire Valérie bam kombo yakara 2020 siri woto bam valide donc kabum mam kengam za kawanti zindim kama fabrique wa gomna yamie ya kongre le bizindi le président Idi Were zini le kuni yel kanga donc yel kan te kan tombe ton sebon wa o we suspendre Idi ti kongro ki tibura Idi organise ça va ya Noël la préparatif ram la boni ben jindim préparer la mana kerme ka congrès dena Idi Kombo pas CDP partout à tort Idi ya ni de suspendre ton Idi Kombo pas un gom CDP partout à tort c'est un usurpateur il y a usurpateur de titre luna Idi Kombo pas CDP tort ayo ya ni de la Idi Kombo tic buninga wa ha ni am yeti président Blair comporta la tonra aussi ta la tonra va les tonier yam ton rapport OK la Idi Kombo winga me ti président Blair Compaoré rahma yiba la fi wa bo be tore en yiri la taba
den ba min git leta wan tongo tap to leta yo be kiga ye pon yit Abidjan waton bam ta dam tia ne ba nane pa président Blair comport men mani nuk tikran pa président Blair comport signature la leta wa faay Réalina tu bam ta rien tia ne ban be tengri ndat ndik bam ni président Blair comport jutan totawa ya ni la bam ki leta wa la bam man kongre wa ha ni am ya la gilabo président Blair comport ne idi anayira président Blair comport ni yit président la ni yuma non man gom na nenga fa nenga fa quoi président Blair comport yida idi ne kata président Blair comport ya nyam ni de vine nyoro na sak imita a idi kombe signature no ndikum solo hon signa idi kombe signature den yam yit nerpa geng pa yalma tenzi Abidjan en tor président Blair comport signature so bana pa ma yelle président Blair comport chef d'état c'est une sommité il y a den yam han to signature yam nan pa ma yelle ni pour offre na pas problème donc et dit tout da menga intelligent bala et dit yelam tinya jurici aya intellectuel donc et dit hango moto a tout da menga ya menga la tout da quoi quel ressoma dan le to pa nani et dit mimia tinya ndabo fugo ba ningu pili yeti ya pela wonna pika fugo ba mbata le sabalga il a ça tout yara na ba dernier lettre na wani wa avant dernier lettre sur la kitine dikni lettre Côte d'Ivoire on wane to sera ici aéroport ya lettre ni yeti bureau exécutif national la tigita merci la wili be me ti lettre ni fa eri mbe tele wa lerna me yeti ka lettre soma wa ni yanyi mbolo lettre fa l'autre émission pour le recebo ton zar 7 ninga kano ya ton wa nankin émission et la ton pam sebra et sebra ya Blair comport ngolo Abidjan décembre kira hampi l'année 2021 à Youmde et nan kon au camarade Edi Komboyo le mi président Blair comport nous tiki lambeka wa ya bamenga ya nera to market pas mi la permettre de me président Blair comport signature en doutier je ne vous permets pas ya bam signature mam ya kibe keden so menga non la yamba so mi yeti nyam de rasebra tabe ti am signature yeri ti am signature nyam so mi reton mi so mi ngwa ya président Blair comport signature ba ndate a wenda wa gana la lawa non voilà o wenin kawa Pabielam tia président Blair comport un tic nouga la lettre quand aille la main to ba sebra Edi Komboyo et Aljumdare décembre kira pila yo 2021 yumna président d'honneur Blair comport saka sebra o saka to blaka Edi Komboyo kiga yobe en bas CDP ta achil tap so bazan parti on ananda to waman congrès premier trimestre 2022 date ti depuis taba 2022 au port et yam sou non man lettre kan bi non même sou ding singo no mamwe parce que namba c'est émission OK voilà plus mam yela yamba ya CDP tonda on ko président Blair comportement ni on ding to yam tam na kan lettre la mi que ma ko yam lettre ayo kayam ko mam voilà donc mam to sa yam tam na ka woni lettre yi ni me famille ni to ni président Blair comporo en pina président Blair comporo ou mi ti an ni ya homme de principe il y a né dans pays tierce pour y 2018 ya ne va pas dans la partie où le président Ediwe la président Blair comport y la mais tierce à pour y tout man y ni on pour y man wa donc quand il tierce à pour y yam sida donc à Edi mingi président Blair comport han y le CDP ni ton fa ambe wa faut les dam quoi fa da kana kore faut que si quoi ni ndar même télé à la télé là et CDP ka idi jouer ti a Arsène Yeboin ça mambel haale ya faut ni na li sang sabwe faut yigi ndar biyen kin bala Blair ngom CDP goma ta sen boyen sa yo le ngewa 10000 ka faut kana kin yete bala ya ma mi yama ya neda a plus de yari a kalme ndati ma ta na wuli bala loda oui et de mim ta agil tap sobramba obna mana sebrin ken ministère de l'administration territoriale on winige hinzin CDP parti au port fin la muniti ministère la banque buning himbe yam parti au port et di kombo me hima na congrès wa ba mena mana sebre in ken ministre la tore ministre Maxime Koné on wini parti wa vimi ya toto la côté au conseil on winige ti au bangatiri
den ya seba yi be mini la nenge yam ta ko na wel ga wona no la gi yamba ki be kirban yele mi yela yam ya edi mana yi kerme ni no wala preparatif la mana seben ken ministre nenge ni paka edi ashita so mi mana paka yam fa ya CDP yela kam kala la bam ya puto ne la yamba kala letra la kala letra ti president donner la ko orientation ramba la eta ashil tap so kilin kenge burgina bazo tora ya ka tora me ya tap songa edi we ya tora me ya tap to sida la tu sidwa den ministre na ngi ha seba yibe soka an tu sida la sida ya yam ta so po na ba ha wona sida ya president donner han ko orientation la sida ton tinga tala obo association la manque les burkina faso wa les associations pas les récépissé ta katara règlement intérieur kala soro donc ya panga ne tongoro be ko koneda ton que le président Meleke Traoré hingeti na pardon sa patin si ba edi komboy pa be yam ton rapport bon tu taba ya tu président tu ta Meleke go wala ha kan yima han gomna atin tutu mbala Meleke gwam ka Qur'ana ka bible quoi atin tutu me be yima gwama ne ba kay ya lagi ne ba kay ti ya na port comment on appelle ça c'est vrai ediwe ya tous ton rapport William ya for hambe structure pour wa edi ya président du bureau exécutif national la ti bureau exécutif national la ne ba tin suspendre organ fa tin suspendre aneba ya woto la tun suspendre donc yam tika woto si ba edi ko ya woto den yam samam ti yam taga dam ti tika sida tika yam tonra ya yen so bala sida na ton ka samye lagi aboto ton tonra la na gu ministre Maxime Koné na electoto no hanga edi na ye ton te ministre Maxime Koné ya yezo la na son juru ya ton mi ti sira ha na son ya na ko ba mu to wa kenga sali bu ko tori esa sali bu ko me mbe wa yer kan yingwe den yam parti wa ten kom sa woto ko no wena men kan ba to ton parti wa koma ye bala ton parti wa bulgre ni mbuida talarabo donc on parti wa ka ten koma ye et pose baraka solota ma pura yam baraka wana lebon kon nindare wana kon nindare wana porve lafi wana gana Burkina Faso ba la wana jeme ni mbuida fata amin et pose baraka yam fa hange Savan TV ki la Savan FM da be minute quadrate bangi la von émission à pora cible rare autoné et ya 2022 wa pipi rare tel quel on compte wende ti wona am kelen gana de zamana bane compte fa la fi am barka de vie mala wa renuya en le bon compte nindare ti pam tava Savan FM ni Savan TV wona le bon compte wakato